Rien, pas un indice. Nul n'en sait davantage qu'à la veille de mon arrivée. Ils ont cru à un touriste puis se sont habitués. Salut et sourire. Ils me voient beaucoup, je sors souvent. Quoique seul, j'ai l'air d'un amoureux satisfait au bras de sa belle. Ils se sont essayés à me parler, j'ai répondu avec mystère. Ils ont renoncé. Plusieurs sifflotent les mélodies, certains admirent les tableaux, d'autres lisent les livres que mon loisir cède à des artistes en manque de désespoir. Nul ne se doute que c'est là mon œuvre, que je n'en veux pas. Je vis ici. Assez étrange pour offrir une chair bonne au sacrifice en cas de malheur. Je vis ici attablé en silence aux terrasses de l'abîme. Ils ne respectent pas la beauté. Bientôt on me bousculera en plein jour sur les avenues, comme on n'hésite pas à le faire la nuit dans les ruelles. On me crachera dessus avec le piétinement de circonstance. Déjà des rires se retournent sur mon passage. Déjà au restaurant on tarde à me servir une viande brûlée refroidie. Les signes se multiplient quoique j'agisse avec une discrétion quasi humiliante. Discrétion qui au demeurant m'a permis de déceler de nouvelles strates de connivence. Clins d'œil louches, chuchotements en suspens. J'ai longuement guetté l'incarnation du péril dans les reflets des vitrines auxquelles je feignais de m'intéresser. La jalousie qui ronge la chair des êtres triomphera bientôt en une joie fière d'avoir exorcisé mes charmes. Imbécile qui croyait pouvoir conjurer ma chute, je me suis maquillé à la cigarette et au vitriol. Douleur bien vaine. La foule poursuit sa marche débridée vers ma déchéance, elle me nargue. Les égards me sont contestés, dans le métro, dans les bus, dans les trains, dans les salles d'attente où ils attendent ma fin. Ils viennent réclamer la place, où j'ai tant bien que mal installé ma fatigue. La crainte de représailles, justifiée par le nombre de mes ennemis, me contraint à me ranger à leurs arguments de misère. Concession de sursitaire. J'ai beau leur donner à entendre que ma splendeur ne m'est pas imputable, leur regard me donne à comprendre que toute fatalité doit avoir un terme, et je tremble. Alors je me surprends à rêver d'être le paillasson qui grattera humblement à leur porte, pour leur sauter à la gorge et leur faire mordre leur propre poussière. Mais hélas, quand bien même défiguré, volontaire, mutilé par l'effroi, je garde les stigmates et les oripeaux d'une beauté intacte, à laquelle seul l'amour persécuté jette encore les miettes d'un bonheur qu'il voudrait bien me soutirer. Ils y parviendront sans doute. Alors j'abattrai mon dernier atout. L'absence dans le sommeil centenaire du mage.